daoibh agus fáilte go dtí an seó bóthair Blas Eolaíochta ESB. Is mise Clara. Agus is mise John agus tá muid ar bís mar, don chéad uair riamh, tá an Blas Eolaíochta ESB ag bualadh chun bóthair! Sin ceart, ar feadh coicís beidh mise agus John ag dul ar fud na tíre ag tabhairt cuairt ar bunscoileanna a ghlac páirt i mBlast Eolaíochta ESB i mbliana. Anois, mar is eol dúinn, tá an Blast Eolaíochta ESB bunaithe ar ceisteanna a chur faoin domhan atá mórthimpeall orainn. Mar sin, beidh muid ag labhairt le daltaí maidir le na ceisteanna a chuir siad, na freagraí a fuair siad agus na torthaí a fuair siad. Ach an rud is tábhachtaí ná go mbeidh muid ansin chun an obair iontach a rinne gach duine a cheiliúradh. Tá muid ag tnúth go mór leis, beidh an-chraic againn agus an-spraoi againn. Mar sin, fanaigí linn! Dia dhaoibh, tá muid anseo ar Gaelscoil Donncha Rua. Beimid ag caint le na pháistí faoina gceist agus an fáth go bhfuil sceitimíní orthu an imscrúdú seo a dhéanamh an bhliain seo. Ar aghaidh linn. Inis dom, cad é an cheist? An ndéanann salann aon difríocht ar an méid abhann a thugann sé ciúb oighir LA? So, bhí ceist roghnaithe agaibh. Cad a dhéanann sibh ansin? Bhí 2 ciúb leac oighir againn, 2 babhla, clog agus salann. Chéad like ciúb sa chupán agus tar éis é sin cuir an dara ciúb sa chupán agus ar an tríú ceann cuir an teirméadar i ngach ceann. Chuireamar na 2 buidéal seo sa reoiteoir agus bhí leac oighir ar an bun agus bhí uisce ar an bharr. Bhí go leor like leac oighir sa bhuidéal ní raibh aon like uisce. Just like lán le sioc. Sea. An gceapann tú go bhfuil sé an-tábhachtach Blast Eolaíochta ESB bheith ar fáil like kind of as Gaeilge freisin? Yeah, tá sé sin an rud is mó nuair a bhí mé ag féachaint air go raibh sé as Gaeilge. Níl mórán deis ag chuid is mó de na páistí an Ghaeilge a úsáid nó a fheiceáil taobh amuigh den scoil, so sin iontach ar fad. Tá an seó bóthair Blast Eolaíochta ESB ag Scoil Lorcáin inniu. Tá go leor turgnaimh éagsúla iontacha acu, mar sin táimid ag tnúth go mór leis. Ar aghaidh linn! Dia dhuit, fáilte chuig Rang 4B. Beidh muid inniu ag caint faoi na plandaí agus na ainmhithe ag fáil bás mar tá muid ag úsáid an iomarca ola pailm. Táimid ag gearr an iomarca crann síos don ola phailm. Caithfidh muid stop a chur leis. Is féidir linne ola síola réab a úsáid seachas tá sé i bhfad níos fearr don timpeallacht agus na hainmhí sa choill. Bhí muid ag fhéachaint píosa ar an idirlíon agus fuair muid amach píosa cén bia a raibh ola pailm istigh ann. Bhí sé i rudaí like shampoo agus taos fiacla agus rudaí mar sin a úsáideann daoine gach uile lá, so an-deacair chun daoine stop ag úsáid iad. Bhuel, ceapaim gur spreagadh iontach é an Blas Eolaíochta chun na páistí a chur ag obair ar an eolaíocht go háirithe. Uaireanta bíonn tú díreach ag féachaint sna leabhair is gach rud ach tá sé páiste lárnach agus bíonn seans acu imscrúdú a dhéanamh is like suirbhé mar atá déanta againn agus sonraí a chur in iúl is gach rud mar sin. Táimid anseo i rang 5A i Scoil Lorcáin agus tá tionscnamh iontach déanta acu. Cad é an tionscnamh agus cad é an ceist a chum sibh? Cén buidéal atá an buidéal is fearr chun flipeáil? Na freagraí a fuair muid ar na computer ná má tá buidéal mór le bun mór agus tá sé níos airde, tá sé níos éasca chun caitheamh suas san aer agus cur bun os cionn agus na rudaí níos troime mar an plúr agus an uisce tá sé níos fearr chun caitheamh é os cionn. Bhí go leor scoileanna eile nach rabhamar in ann cuairt a thabhairt orthu ach. Is iad seo roinnt de na ceisteanna a bhí acu. Tá muid anseo le Grace. Grace, inis dom faoi an tionscnamh seo. Rinneamar an tionscnamh ar cad cén tionchar atá ag na beacha ar ár saol agus bhí muid ag bhíomar ag foghlaim faoi na like beacha agus a lán rudaí difriúil faoi iad. Piocann siad larbha amháin chun a bheith an bhanríon nua agus thugann siad rud darb ainm Royal Jelly dóibh. Má ní féidir le an bhanríon dhéanamh aon rud, maraíonn siad é agus piocann siad larva eile. So seo an bealach a rachaidh na beacha isteach go dtí an chiorcóg agus cónaíonn an bhanríon síos ansin. Tá sé an-tábhachtach mar bíonn siad ag pailniú gach rud agus muna raibh siad ag pailniú rud ní bheidh like plandaí bláthach like ag fás torthaí agus b'fhéidir ní bheidh roinnt rudaí againn. Táimid anseo le Rang 6A agus tá tionscnamh iontach déanta acu freisin. Cad é an rud is suimiúla, dar leatsa? Bhuel ceapaim ní itheann na beacha mil seachas díreach sa gheimhreadh mar tá a lán nectar acu sa samhradh ó na bláthanna ar fad agus coimeádann siad an mil a dhéanann siad ón nectar le haghaidh an gheimhreadh. 2019, chaill siad 40% de beachanna. Tá siad seo ceisteanna agus tá siad seo freagraí ach níl siad san áit céanna. So tá ort cur é sin ar an ceist agus ansin tá ort piocadh amach freagra agus má tá sé i gceart rachaidh an solas ar siúl ach muna bhfuil sé i gceart ní rachaidh sé ar siúl. Cé mhéad súil atá ag beacha? 15. Ok, ceart go leor, 15. Cé mhéad beacha atá sa Spáinn? Ceart, fuair ceart, ceart, yes! Céard a dúirt Albert Einstein faoi na beacha? An féidir linn ask the audience a dhéanamh? So cad a dúirt Albert Einstein faoi na beacha? Dúirt Albert Einstein gan na beacha bheadh 4 bliain fágtha ag daoine ar an domhan. Tá sé sin fair, go raibh míle maith agat. Bhuel, sin sin, bhí coicís iontach againn ag taisteal ar fud na tíre. Chonaiceamar an obair go léir atá déanta ag na daltaí don Bhleaist Eolaíochta ESB. Tá súil againn gur bhain sibh taitneamh as, sé sin aon duine a bhí páirteach, daltaí scoile, na ranganna go léir, na múinteoirí go léir agus muidne san áireamh. Uainne anseo ag an RDS, ba mhaith linn ár mbuíochas a ghabháil lenár n-urraitheoirí, go háirithe ár bpríomh-urraitheoir, an ESB, a thugann cabhair dúinn gach bliain an Bleaist Eolaíochta ESB a reachtáil. Ach anois, caithfidh muid ár slán a ghabháil libh. Feicfidh muid sibh an bhliain seo chugainn. Slán! Slán!